Ini logika. Ini berapa 900.000? Dari banyak. Dapatnya si berempat. Kayaknya amat dia buat. Anak bubuhan yang bawa mesin. Buat Sungai Salai, bawa mesin, bawa mesinan nih, jangan lihat. Guru tuh kalau bisa mahaga banyunya. Amun aku bisa mahaga banyu Jakarta, belum ke dalam pikir aja kok. Biar aja kada bayar motor, pas ke tengah tuh kok. Ya kan? Nah, jadi duit lah. Ah, ini kebesaran Allah. Tuhan handak manampakakan tuh lawan orang. Tapi kada kawa jua pian. Malihat sudah dulu aja sini bukan aku ada sumbung nah. Zaman kada ada HP segala macam. Jibril di sini dari jam 3 mau bacurah sampai jam 4 subuh. Mulai jam 10 lewat seberapa belas menit tuh seluruh maghrib pasti ke maghrib. Jin kafir ya aku bisa makan sampai jam 4 subuh. Tapi aja mendengar tuh aja murtad. Kada mengaji lagi. Terpengaruh bini segala macam, kada mengaji lagi nya. Padahal mendapat Jibril bersuara, eh nang hadir nah, kalau apa agama Islam lu kena. Nang hadir ikam jangan bubah akidah di sini nah, bila ikam bubah akidah di sini ikam ngalih kena. Kada bujur lagi dia Allah Taala. Jibril maksudnya, nang hidup lagi. Siapa? Haji Etol masih hidup lagi nah orangnya. Takuni ja kalau mau mengarang. 5 tahun lagi 23 Mei terjadi sebenarnya. Banjarmasin 5 tahun lagi hari Jumat imbah akan terjadi kiamat sugra Banjarmasin. Ya 23 Mei. 5 tahun lagi dipadahkannya. Tsunami dipadahkannya. Di Palu dipadahkannya. Habis itu sekitar 10 tahun di sebelah barat Indonesia. Setelah itu 10 tahun sebelah timur Indonesia. Dipadahkan Jibril, tapi 15 menit Jibril tuh. Mbah itu yang seluruh dunia ini jin kafir lebih 90% masuk Islam, belum Islam makan. Maka seluruh jin di dunia siapa? Jin tahu nasabnya itu belum Islam makan. Mulai masuk Islam tuh pastornya di rumah sana, pastor di rumah tuh jin, pastor jin. Di Jepang tuh supaya tahu ada nang ateisme, ada nang ada Tuhan jua. Jepang tuh bubuhan ninja segala macam. Ini apa? Kami jin ninja pada orang jelas. Nang terakhir sebelum terakhir lo penjaga Pulau Kambang. Berdua penjaga Pulau Kambang. Kumala Sari lawan Mayang Sari. Bali ngaran sekong balari ngaran Khadijah. Udah aku udah ketuaan. Bisa jin kurang ajar banget. Nolak lagi. Umur 18 tahun belum kawin, bahaya. Paling terakhir adanya Siti Jenar. Nah itu bang. Ya aku Siti Jenar Islam, aku dong nih simpatisan aja Siti Jenar. Bila pian kawa menjawab pertanyaan lu, kan bisa jadi sadat. Aku lebih 1000 Indonesia, lebih 1000 Indonesia ulama-ulama yang takuni, kada kawa menjawabnya, kada kawa, kada masuk Islam. Apa jago ditakunakan? Sebutin suara Allah Taala itu mana? Hah, itu ya. Ini joko pelajaran tikau di sini joko. Hah? Lanjutnya, joko pelajaran tikau di sini joko. Tahun Allah Taala ini kan Allah Taala kan lihat mau Hasan baik ini. Ayo bang. Langsung sujud gitu. Pas sujud ya, saksiakan aja. Contoh kalau melihat Allah Taala, lihat ya, kada mengapa, kada aku Allah Taala, kada. Kalau hendak melihat Taala, lihat ya aku. Kalimatnya kan. Itu bang, kada nang nyaku Allah Taala, apa Tuhan itu. Kalau hendak melihat Allah Taala, lihat aku nih. Maksud baik ini. Lihat ya. Lebih 1000 ya ulama di Indonesia nih. Dan kada kawa menjawab semua. Kan alhamdulillah itu. Nah sekarang kita gali lah. Hai manusia, jar Allah, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dan orang-orang sebelum kamu agar kamu menjadi orang bertakwa. Jadi secara nyata sudah kita lakukan menyembah Allah, sembahyang, segala kita lakukan. Ada duit bersedekah, bersedekah. Kada ada membantu orang tenaga kepamandiran yang bagus. Sudah kita tuh, sudah kita lakukan. Tapi apakah kita lah dalam menyembah Allah Ta'ala, kalau di dalam bukan dalam ilmu rahasia tasawuf itu ada persyaratan tersendiri. Kan ada sembarangan nyambah-nyambah itu bang. Ambil secara logika lo. Kalau kita menyembah Tuhan belum makrifat, maka hukumnya dalam kita menyembah kan ada ikhlas. Maka setiap menyembah kadada ikhlas, jangan mengharapkan upah dari Allah. Setiap amal nang kada diterima, maka sia-sia untuk menjumpai Allah kena lah. Kita dapat merasakan waktu ini nah, dalam beramal lawan dahulu sama aja. Maghrib tiga rakaat jua, Isya empat rakaat jua, semua sama. Cuma setelah mengaji ini, setelah merasakan, setelah kita dapatkan memahami, dulu kita menyembah Allah, wahini kada, mengamalkan sembah Allah. Pian menyembah Allah Ta'ala, kada pinandu Allah Ta'ala, kamana tujuannya? Urang kampung dah berjalan. Ayo, Pak. Kada kawa pian. La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'budi. Kada sah ibadah seseorang amun kada tahu nang disambah. Nah, sama puasa ni kada boleh pang. Yang lain puasa nih, kasihan ulun, kasihan, kada mencela, kada. Alim kah, kada alim kah, bila kada bisa ilmu batin nih, puasanya ju awal patah saja lah sudah. Haus lapar aja. Di dalam ilmu batin, kalau orang nak melakukan puasa, ini orang sufi. Sebelum inya melakukan puasa, dipuasakan sifat tujuh dulu. Puasakan mata ikam, ganti lawan besar Allah. Puasakan muntung ikam, ganti kan, sampai puasakan wujud ikam, ganti dengan wujud Allah Ta'ala. Nah, rinciannya lah. Rinciannya itu puasakan dulu. Ini seorang puasa, tapi seorang masa puasa. Napa dijalak kedua? Jadi sekarang bisa puasa, bisa melihat, bisa segala macam. Ataupun gitu lah. Kan? Puasa sebenarnya puasakan rasa ikam tuh dipuasakan nah. Bila ikam sudah pinandu, ikam puasakan rasa ikam, sekarang ikam hari raya, kada hari raya bulan Syawal aja pang, seumuran. Puasa seumuran. Kada puasa seumuran guru. Ay, lantaran pian puasakan, pian kada melihat lagi. Nah, melihat Allah lawan pian. Pian kada mendengar lagi, mendengar Allah lawan pian. Sampai pian kada mewujud lagi, nang ada wujud Allah lawan pian. Nah, seumuran. Seumuran puasa, seumuran hari raya diulang. Cuma kebanyakan bagi orang nang ma'rifat nang kurang-kurang mantuknya, kan mantuknya aja guru. Nah, itu nang sampai. Apalagi puasa, apalagi sembahyang ya. Nah, itu dipakainya itu. Mantuknya kada tahu. Sudah kita puasakan jua. Bungul banar tulak ka Makkah menyugih Arab ya. Apa menyugih Arab? Coba pian pikir ini nah tasap larut. Inya fikihnya kada tahu, usulnya kada tahu, mantik lawan mantuk kada tahunya. Cuma nang mangaji ini pulang orangnya ya buhan preman jua, kada belampu jua, jadi ya cocok, pas, pas. Kalau dicari, wah, apa sembahyang ada orang menyambat kan guru jua, luasannya tuh tasawufnya tinggi, menyampuk, tapi sembahyang aja jar. Bungul banar. Cakap aja apa aku tahu tak? Siapa tasawuf menyampuk banar jar. Alam pada bukan kita aja, tapi kenapa sembahyang aja jar? Puasanya lagi aja. Sama ya, ngarannya kada bungul bedudi jar, sebenarnya bungul bedudi aku, ah, kurang asam lapar. Ada aja. Tapi matian bang sudah. Orang nang maajar ilmu tasawuf nang parah ini kada nang panjangnya umur pian. Matian bang ganti, mati di Kuwait ya, di berapa ikung sudah, di Palima, di Kandangan, di mana kan lawas di Batalas. Nyaman muridnya. Apabila nak mengaji situ pakai bai'ah dulu pian. Bayar ini, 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 itu bang syarat dulu. Macam mana bai'ah, bai'ah itu sabuting ampun maaf bang lah. Lantaran sidin ilmunya sabuting aja. Jadi bila kada dibai'ah, artinya karena habis amal anu penceramah sidin, nah beli jalan bukahan orang kalau bai'ah dapat dulu pertamanya dulu kayak itu judulnya. Kita tuhuk jua umpat bai'ah-bai'ah ni tuhuk jua. Nang parai umpat, tapi sorang kada parai pang. Umpat mendangar nang parai ni siapa bahari nang tuhan-tuhannya tahu lah. Urang haja satakar begantung salah. Parai pian. Ulun cepat jua masyarakat nyiur segala lading belati. Bila lading belati maka kada ada ganti duit. Ringgit. Tikar putih. Bah, lengkap tuh bang pian, kain 2 meter, kain putih. Cuma pian tahu. Nah, itu bersahabat bang, tapi parai. Bang aku majar di pelabuhan orang Kapuas majar parai, aku masuk terabang. Di Banjar aku masuk terabangan. Di publik DPR nih. Aja jua situ, aku maajar situ dulu aja ada orang mulai anu dulu Darussalam. Al Haji Dirham, Al Haji Dirham. Pas aku menyelanggar situ. Nah, ini nah sini ya nah. Pian bila kada bapegang lawan guru Hasan nih, larut bapegang nang dahulu sidin kada usah. Nah, ini bujur-bujur tasawuf sih. Kalau nang semalam tu jalan tarok sih. Tuh mulai belajar juga. Jadi ulun maajar tu lah Sungai Landas, langgar jadi masigit. Komplek DPR langgar jadi masigit. Di UK langgar jadi masigit. Batu Uyuk jadi masigit, masigit semua. Tahu dia bubuhannya ada. Di UK tu berapa lagi nang hidup. Di UK tu kan kita dua banyak itu sedikit di dari ya. Hanya bimbingan tuh kada ada tahu. Sudah, sudah dihidupin, sudah. Sudah. Ya, jadi kita ngontrol setiap amanah kada diterima, maka sia-sia menjumpai Allah. Jadi semuaan tahapnya rasa saurang. Wah, itu ini pun rasa kita jua nah. Sembahyang, baamal saja, tapi kita sudah mengenali si kita tadi. Dulu sembahyang rasa kita jua, amun rasa urang hantu nah sembahyang kada merasa kita. Kita nah sembahyang. Setelah mengaji ini memahami kita jua, tapi kita sudah mengenali hakikat si kita, siapa sebujur si kita nih. Nah, ini. Dulu balum. Dulu kada pinandu. Kita saurang. Sekarang kita jua, tapi kenapa kita wujudnya? Nah, itu judulnya. Jadi ilmu kita nih, kalau kita buka rasa, kan dibawa papanaan, Pak. Dalam bahasa pana. Kalau urang wahini banyak maajar pana, panakan dia nang ada dihilangakan. Tasalah. Menjadi Tuhan tuh berarti ada asalnya ya. Ada kita ini maminandu asal muasal ada kada manusia ini. Apa asalnya, titik nang mana? Suah baca surat Dahri atau surat Insan tuh ayat kedua subuh Jumat biasanya orang pakai itu, Pak. Itu dalilnya tuh Suratul Insan, kisahnya manusia. Dibedakan Allah Ta'ala sudah. Ini manusia ini awal aja kada ada manusia nih. Wujud Nur Muhammad bagalar insan, insan tu bahasa tasawuf bukan manusia, rahasia. Di bahasa syariat insan tu manusia. Kalau bahasa tasawuf rahasia. Jadi Suratul Insan atau Suratul Dahri itu surat ceritanya rahasia. Jadi kita kada perlu mencari Allah, cukup kita mencari rahasia diri kita. Amun kita tetamu rahasia diri kita, siapa aku misalnya? Urang fikih, urang usul, urang tasawuf batin sama pandiran. Kada kawa kita kalau kada handak Allah Ta'ala sama. Tapi ada nang sampai di pandiran itu aja. Ada ilmu kita ini kada, kenapa kita kada kawa kalau kada handak Allah Ta'ala? Sabab nang ada siapa? Itu mantuk, lalu kita tuh merasakan. Kita kada mau melihat pang, ujar usul pulang. Kalau kada dilihatkan, oh, usul tuh. Itu dikatakan di hatinya jua melihat. Nentu pang. Nya kada tahu hati dari segumpal. Berarti semua itu, itu dikatakan di hatinya jua. Pian amun kada pinandu kawa bener hati pian lah. Contoh, siapa handak babini balaki, abah pian banyak ke Jakarta. Nah, mana babinian di Banjar, anu, nak ai, aku sudah ada calon laki kami di Jakarta. Bungas banar, sugih banar urangnya. Anak pian ni kada menerima. Ulun kada tantu bayar pun bayar. Eh, kenapa dia banyak? Melihat tapi urangnya. Ujar pian bungas, tapi melihat ulun belum tentu bungas. Nah, karena kada melihat jaluk menolakin, ayah anakku ikam bila percaya kepada seseorang nang belum ikam kenal, ikam tuh tertipu. Maka itu Islam ini banyak orang Islam kada mendalami tertipu. Tahu dengan Allah tapi kada kenal. Ayo, Pak. Man aymana asma dunal ma'ana fawajati biharfi nafsu, barang siapa kenal di nama kada tahu apa nama, bodoh nang terang atas dirinya. Padahal bodoh nang terang atas dirinya. Coba. Amun orang bodoh tuh gawiannya serupa tapi kada sama. Mula kalian kan bagus, catnya sama, gambarnya sama. Tapi petiknya nih kayu bebangkih, mau naik lah. Nah, ini kadangkalanya kita tuh jadi dahulu nah, sama aja, sembahyang kada berubah, taatnya kada berubah, tapi dahulu rasa saurang. Setelah makrifat kepada Allah, mengenali hakikat nang maujud, Seseorang aja. Cuma tahu kita mengenali nang seseorang tadi nah. Siapa sebujurnya kita? Nah, jadi dengan sendirinya kita kada terlepas minallah ilallah billah, dari Allah kepada Allah dengan Allah. Kada terlepas. Kenapa guru? Sebab wujud nang ada wujudnya. Kawa indah lah. Ya, Pak. Ujar tulisan, tulisan di kertas nih. Kada kawa bisa lawan tinta. Pak. Nang tulisan di tulisan ini nah, aku kada kawa bisa lawan tinta ya. Urang tintanya kada ada, tulisannya ada. Ai, sebab tulisan itu apa gerang? Tinta, tulisan itu tinta. Lantaran berbentuk itu kan ditinta lagi, huruf ngarannya. Sama kita nih. Wujud-wujud Allah Ta'ala. Lantaran maujud, lalu kada Allah lagi, insan ngarannya. Lain bentuk, lain sebutan, lain kenyataannya. Kada aku mendawa tapi, nah itu orang mengenali, harus sudah mengenal. Biar dulu diulun, sudah kenal lawan diulun. Ulun maojek, pian kenal, pian maojek ke mana? Ya. Ulun narik gerobak palingnya jual minyak gas, bubuhan Pertamina bagian luar. Bubuhan Pertamina bagian luar lo. Nah, itu banyak tadi orang dulu, orang kita di Banjar nih. Andak anu, mencari laki nang nyaman. Datang ai urang, anak pian tu bagawi apa garangnya? Bagawi ikat-ikatan. Dikira ikatan tu berlian segala macam, soalnya rambutan baikat, kayu baikat. Setengah bulan sarang. Datang pulang, nang saikung pulang. Sama jua mencari laki nang minantu nang anu, nang baduit. Bagian Pertamina, bagian luar. Bagawi di Pertamina bagian luar. Han, bingung ai. Imbah sudah saminggu 10 hari am gerubak lawan drum. Ah, sarak jua. Saikung pulang di sebelahnya anu baharatan anak takumpul subar-subar tu binian. Alhamdulillah aku baminantu ja. Bagian perikanan, bagian luar. Sana menjual iwak. Coba pikirannya. Ayo kita pikirakan. Ah, ini mana orang cari minantu sugih basuh seminggu. Ah, sudah muter gua putih. Apa aja? Wadah iwak. Ah, pada jadi jarang sebelah sana sama aja kita tertipu bertiga aja. Kalau bisa mencari nang duit-duit sesara aja Allah Ta'alanya. Nah, ajar aja sama kita baibadah Allah Ta'ala rasa pas, rasa ini kada pinandu, bisa tahu ilmu ini. Ah, bungul banar aku dulu aja. Ada urang mendakan bungul kita surangan nang membedakan kita tuh bungul. Ada urang. Nah, itu petunjuk ngarannya. Jadi disebabkan masih terpakai rasa sujud seorang lah. Sekarang nama kalau diusul lah kita tingkatakan ke makrifat, ke ilmu batin. Maka kita kada melakukan sesuatu tuh kada dia merasa apa-apa lagi dah. Biasa. Kalau kita tingkatakan ke ilmu, sehingga kada lagi kita diliatakan, didangarakan, digarakan oleh Allah kada lagi. Kenapa kada lagi? Sekarang sudah terganti. Mengamalkan gawian Allah, mengamalkan lihatnya, mengamalkan daratnya, anu lihatnya, dangarnya. Itu nah bujur-bujur kita tuh bertuhan ke derajat wajibah wujud atau orang yang sudah fana kepada Allah sehingga benar-benar kakal Allah Ta'ala. Nah itu jar ulun, ilmu ulun ini fana tuh kan bukan ada dihilangakan, malah biasa aja. Arti fana tuh kada ada, dasar dari awal kada ada. Dirinciakan sudah dirinciakan banyak sebenarnya kada ingat asal titik ya Tuhan sifatku. Jadi si titik kenyataanku. Awalnya titik rahasiaku. Akhirnya titik kembalinya ku. Dalilnya huwal awalu wal akhiru waz zahiru wal batin, pamulaan ampunku, paampihan ampunku, di akhir ampunku, batin di mana kan? Beda lo. Sekarang ikam ada nah. Ikam ada itu wujudku. Nah, amun ikam sudah tahu wujudku, wani kada pakai aku. Melihat aku, bergerak aku, mendengar aku, bergerak aku. Nah, itu mantap ngarannya tuh. Cuma pemakaian batin ini kada disuarakan lagi, la harfin wala sautin, kada ada huruf suara. Kenapa? Inya sudah pinandu merasakan, balingkangnya merasa. Amun dipada dibuka, udah punya Tuhan. Bahinak merasa, amun kami buka rahasianya ayat kok. Sampai wujudnya merasa, kalau kada, kalau dibuka itu wujud, wujud Tuhan. Jadinya kada ada. Jadi amun sudah kada adanya, apa yang dicari sensasi? Kada ada lagi dah. Handak maagungakan kaaliman, maagungakan kakayaan, maagungakan kapintaran, kadada lagi, mati jua. Ada kada mati lah? Ada lagi, sudah itu lah. Kalau mandak ini, ini kada lagi, sudah tahun ini. Kita ni kaliangan pagat, sarah angin membawa aja. Jadi aku sudah kakal itu, kada kisah lagi. Semua yang berlaku dilakukan oleh Allah. Sampai ke wujud yang ada, wujud Allah. Inilah ilmu nang meningkat. Tapi dengan jalan mengenal asal muasalnya. Sebab asal dari Allah, diutus ke dunia dengan Allah, kembalinya kepada Allah. Nah, itu deh. Bila ada orang meninggal, kita kada mengontrol jua. Kada mengira innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sama siapa meninggalnya. Umur sekian, nah, mati jua ulunnya. Padahal di situ istilah mengisyaratkan inna asal daripada Allah. Wa inna tu mayah kembali ka inna. Waw tu. Jadi di pamulaan ampun Allah, di panangahan ampun Allah, di paampihan ampun Allah, di mana pun kita. Bang. Maka terusnya Quran inna lillahi wa inna ilaihi rajiun asal daripada Allah, cuma di tangah kada dikisahkan. Hanya kembali kepada Allah. Padahal waw di tangah itu mun waw ma'iyah kembali ke inna asal. Jadi dibuka rasa sebujurannya pamulaan Allah, panangahan Allah, paampihan di mana pun kita. Nah, amun pun kita kaya ada, sekarang kita ada, kita ini sifatnya turun di bawah dahulu. Sifat, seluruh sifat nang Allah itu merupakan rahasia Tuhan. Jadi kita buka, kita gugur rahasia Allah Ta'ala. Rahasia itu bermacam, lain bentuk, lain sebutan, lain pada kenyataan. Itu rahasia. Nah, mana rahasia? Contoh kok. Kapakaian amas dia. Imbah sudah amas diandak pagalangan, apa ngarannya? Galang, kadada amas lagi. Ganalnya galang juga. Kadada ganalnya amas. Amas itu sudah merupakan rahasia. Amas itu merupakan rahasia galang. Makalungnya lah aja. Macincinnya lah aja. Kadada. Oh, kalungnya amas ganalnya. Dada. Sabab si banda ini sudah sifat Allah. Karena berbentuk di tubuh segala macam, kada kisah amas lagi. Sudah berbentuk tu rahasia sudah. Rahasia oleh emas. Jadi kada kawa ujar galang bekisah haratku pada bundel. Ujar bundel haratku pada cincin. Ujar cincin haratku pada kalung. Jadi ujar lain nyata tapintar makiranya mahkota nang di kapala. Sama aja. Dilebur urang semua. Galang dikumpulakan, bundel, kakalung nang dikumpul. Napa ada? Amas. Galang kada lagi. Nah, sama manusia ni, diandaki duit orang sugih, diandaki kapintaran pejabat, diandaki kedudukannya ilmu agama orang alim, kada sama sekali buntu. Beduit kadada, alim kada, apa ya? Kada bisa. Samuan tu ditarik Allah Ta'ala semua. Orang kaya ditarik Allah Ta'ala duitnya. Kere kada? Orang alim ditarik Allah Ta'ala ilmunya. Kada ingat lagi. Banyak ya. Nah, orang alim ni ulun, keluarga ulun. Kiai, kadi pulang. Saking hebatnya sidin, cuma ilmunya kadada. Saking kataatan lawan Allah Ta'ala tuh. Kalau nahunya arwah ayahku mengajari dulu. Ya sidin pambungulnya itu. Pamintarnya kamanakan arwah ayah, urang Sukor Tingkong. Orang tua-tua tahu di Banjar di Sukor Tingkong tuh. Tapi gawian sidin apa ya? Mainan. Pengenan. Habis ceramah segala macam. Bro, ya, iya ke bawah langgar bakabau. Ah, ternyata habis bener boleh. Di Kalayan pernah jua, sidin bawa anak yatim, bawa sidin urang lainnya. Apa ya? Manggis. Habis pulang isya kan, aku tuh bubur manggis. Manggis betaruh. Ada bunda. Tapi sidin biar sudah majak melanggar. Itu langgar di pinggir jam jati semula. Langgar di dalam nang anu wadah nang bahari itu sidin maulahnya. Di mana sih langgar murid langgar sidin pasti pulang langgar sidin. Ya makan kada berubah apa gitu. Heran juga aku tuh. Tapi ilmu ini harat pang. Bakaliangan di Nagara pian kada bakaliangan. Habis jua kaliangan dah. Subarang-subarang nih. Ini bila manang pagat temen urang batajun ke banyu. Tanjak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Stop jar, ayo. Pagat lah. Hah? Urang aja nasan lah. Paksa sembayangan di sini. Basembayang urusan pulang. Ayo kan. Aneh lah. Aneh banar sidin tuh. Semoga tuh. Itu paling pintar jua raja di Monaco, paling pintar. Nang saikung jaku nang sudah nang melihat TV haram, kada boleh, melihat TV kada boleh, haram. Nang pernah khair untuk anu mendengar orkes kada boleh, haram. Saking karasnya sidin tuh. Tapi ilmu ini udah datang ke Banjar waktu itu menjual dah. Datang ke Banjar, wadah baju Abdul Samad tuh. Handak belajar, bapat mata aja, to the point, kada kawa sini aku mengajari, handak urang banyak. Boleh. Setahun sebelum meninggal tuh, sembahyang lagi, baca kitab kalo ya. Baca Quran kalo ya, baca lagi. Handaknya lagu dangdut ja. Mulai pagi lagu dangdut ja. Muka TV aja dulu. Kan TV dulu pun haram. Lagu dangdut haram semua. Setahun sebelum mati nah, sembahyang kada lagi, ingat lagi. Puasa kada lagi, baca Quran kitab kada lagi. Ada kadi situ. Kan Nagara itu kan sembarang di kadi Nagara sampai tahu tuh orang alim semua dihadapi. Kada ingat lagi ya. Sampai meninggal ya. Cuma sebuting kuncinya betakon, sidin kada wani lawan bini, mamusuhi mama. Nah, itu aja pang. Lawan kawitan bebinian wani banar karena kada wani dibini. Lalu sampai mahataki batis lawan kawitan bebinian ni nah. Nah, itu ditutup Allah Ta'ala. Nah, alim bujur, nah, mak, taruh ayam belum tinggal pang bersihin tuh. Allah kalau alimnya tuh kada mak, ibak muridnya ya Allah. Negara tuh kayak di Martapura tuh bang Allah. Tapi sidin itu garing setahun, ya adit lagi tuh, supaya kada lagi baca. Kada itu baca lagi. Quran kada mau baca, sampai meninggal, kada sedih lah. Kan betakun mencari sopo, kayak itu. Oh, sekalinya kada wani dibini, wani mahataki batis lawan kawitan babinian. Kawitan susah, handak minta baras hataki batis. Bini, kada boleh. Jangan bini. Tahu bininya lakinya dia apakah tahu? Jadi naga soalnya. Jadi naga soalnya. Negara. Nah, itu satu contoh lah, anak lalakiannya satu contoh. Kayak apa ridha Allah, ridha walidayya, ridha Allah Ta'ala, ridha kawitan dari ibu bapak. Tapi ada jadi Banjar nih. Seorang bisa menceramah segala macam. Kawitan laki-laki garing hendak dijumpo, kayak apa tuh? Paribasanya kita kawitan kan, kawitan. Kada makan kah jadi lepas juga. Nah, kawitan nak dijumpo. Ya, Pak. Siapa ceramah? La ilaha illallah. Coba pikiran kada menyambat mudahan kita jangan. Untung banar kakanakan nih, nah, masih ada bisian kawitan lagi nah. Untung banar. Amun aku nih umur 13 tahun kawitan laki meninggal dah. Hanyar kawin 6 bulan mamaku meninggal pulang. Apa ulun tuh malang buana aja dia kawitan tuh sampat berapa maragu kawin mama tuh 8 tahun kan di kampung kan. Jadi bujangan tuh kalau kawitan, kawitan mampu kata orang tuh. Tapi tetap aku tuh bukan karena sombong. Aku kada bisa nukar baju selawar segala macam kalau kada nukar mama dua faktor. Tapi tapsin, sarudung, Paris England. Hanya aku nukar baju, nukar selawar. Kalau kada nukar itu kada nukar baju. Sama aja mama, aja nak kada pernah nukar jam tapi aku sudah banyak budaya mulai bisa begawi. Begawi pandai lomba kamasan. Beda pandir nukar baju, aku udah nukar baju kalau kada nukar mama. Tapi tapsin bari sana nukarnya ingat ai. Lawan sarudung nih Paris England bakurung. Yang mana bari tuh? Hanyar nukar baju. Zaman aku apa bari tuh? Selawar sedangking. Baju kaos krokodil. Bari. Dari Orang sudah meninggal tuh harus Apa? Keluarkan baju untuk orang. Ini kan sudah meninggal. Kita tukarkan baju, tapi yang basmi orang untuk bapak kita. Untuk bapak kita nih. Nah, kita bersedekah di orang nih. Nah, itu paling bagus dah. Mengatakan, pian nih, hidup nih lah. Kalau kita sudah meninggal keduanya, apapun sedekah pian, apapun amal pian, ya Allah, baik, sampaikan apa yang mengerti untuk Bapak. Asal baik itu. Ada hadis Rasulullah, pian basadakah kah, baibadat kah, apakah, batuntung, ya Allah, sampaikan pahala aku kerjakan untuk mama bapakku. Itu nah, walidin salin yad'ulahu itu, ya Rasulullah. Apa aja, basadakah kah, sembahyang, habis baamal pian, batuntung baamal segala macam, nah, handak guring kah apa, ya Allah, sampaikan pahala aku kerjakan gasan mama bapakku. Bah, koma. Itu sebetulnya anjuran Rasulullah tuh. Itu nang bujur-bujur anak nang soleh nang mendoa. Pian durhaka masih hidup pian lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sudah pian sesudah itu diberi petunjuk Allah Ta'ala, luar biasa. Pian diampuni Allah. Aku mengampuni ikam gitu. Biar amal ikam baik ikam, aku mengampuni Allah Ta'ala. Ayo, ayo, apa pian, Pak? Sama hutang kita, dasar kalau kita fakir, kita bisa menjadi fakir. Kada kawa bayar hutang. Aku biar itu. Tapi menandanya kan dibayar, gitu. Ya sama modelnya. Kita sekali bangun, bang, sekali bangun, bangun jam 1, boleh bangun, bakamih aja. Guring pulang, sekali bangun, assalatu wassalamu alaik, jar orang betarik. Duduk lo. Pertama ada orang ngajari lo, wahdahu la syarikalah, lahul mulku, subhanallah. Maghfirli, ada orang belajar tu, hanyar baca Amanar Rasul lo. Sampai alal qaumil kafirin. Sama aja Rasulullah ikam tu sembahyang 2/3 malam. Tapi jangan sembahyang bangun jam 2, jam 3, jam 4. Tapi kada sembahyang baca Amanar Rasul sampai maramput. Ini kita ini nak nyaman aja, maaf, ampun Allah tadi ya kalau gila. Ya kalau binian banyak puasa tahutang. Puasa tahutang sudah lah. Ini nah. Jadi beto anu kan bayar nih. Boleh aja kalau guru jar anu digabung ya puasa anam bayar hutang. Nah, ya kok ya kayak arisan gitu. Itu binian ini kurang ajar banget. Ya kayak arisan. Orang tahutang, tahutang bayar. Puasa sunat, anam sunat bayar. Lebih baik ya daripada Senin Kemis puasa baik bayar utang. Ini Senin Kemis utang kan dibayar ya. Nah, kali ya. Kita harus gabung menggabungnya di Allah Ta'ala ya alalinya. Jadi setelah kita mengontrol siapa nang disambah, siapa nang nyambah. Kalau makhluk menyambah kada kawa, sehingga kada dapat ikhlas. Sebab makhluk itu kada kawa meminandui Allah Ta'ala. Siapa itu makhluk? Nah, nah makhluk itu mana? Makhluk tu khalaqa yakhluqu khalq. Khalaqa yakhluqu wa khaliqun wa ja'a makhluqun. Sabujurnya aku kita buka rahasia, khalq tu isim masdar. Wa khaliqun. Makhluqun tu isim maf'ul. Di makhluqun itu ada fa'il, fa'ilnya gaib, damirnya ya si Khalik. Memang melihat makhluk, padahal makhluk siapa? Aku kira kalau fa'ilnya situ, fa'ilnya mahjub. Coba orang kada mengontrol, yang kalau kita ini pina kaya kita ini bujur, memang kita. Makanya jar ulun cara fana ini sebuting ada kalau padahakan ulun ulangi lah. Supaya mendapatkan bujur-bujur kawa meminandui. Jangan disalahakan manusia tu melihat surangan, mendengar surangan, jangan disalahakan bujur. Sebab faktanya punya mata, nya mendengar surangan, faktanya punya telinga, nya bapandir surangan, faktanya punya mulut. Cuma kita menganalisa, merinciakan, benarkah nang melihat itu mata? Benarkah nang mendengar itu telinga? Ini cara jalan fana dulu. Tapi fana Sampai ke asa. Jangan pana kita dipanaakan. Mana jadiakanlah kamu lagi Tuhan lo. Benar kah manusia untungnya nama bapandir? Coba kontrol. Kalau orang masih dalam kasmaran pacaran antara nang bujang ngarannya, nang tua kada kaya itu pang. Nang bujang. Pas sudah bapacaran tu kadang kalanya lah asik wahini pulang nah, oh, miss call. Wah, asik banar dari maghrib sampai subuh. Sampai isya ada, sampai subuh larut. Asik aja kita, kada karasaan. Ulun marasa jua lagi bujangan, habis isya sampai jam 2 kada marasa makan balum. Basudah ujar nang orang tuanya, "Oh, sadang, oh, jam 2 sudah bulikan, laparnya parut ai." Di tangah jalan kada ada bajualan, paksa nukar Supermi bahari. Indomie beda. Supermi bahari dulu tuh. Ah, kada karasaan lapar kok. Saat ini kasmaran lawan pacar duduk surangan di kursi, di mana surangan duduk di palataran. Hati ini sudah bapandir, asik, tapi tatawa surangan kaya urang gila. Tatawa surangan tuh kaingatan nostalgianya tuh. Nah, baduaan, bararayuan, ujar babiannya. Dunia itu kita dua pang lah, kita berdua aja pang lah. Jadi dalam rakyat tuh, kalau tuh orang bicara menakuni, mana aku bicara nih ke dunia sana berdua tatawaan. Kaganangan tuh tatawa surangan tuh lah. Duduk di palataran. Pas lalu kawan, "Assalamualaikum," ya, mandangar aja. Tapi lantaran hati sekitar arah melihat, kada tahu sudah jam, "Waalaikumsalam, siapa tadi?" Mata babinjalak aja, tapi mata kada melihat. Talinga mendangar aja, tapi sepintas jelas. Kalau sudah hati bapandir, berarti mata melihat, talinga mendangar, muntung bapandir, itu bukan hak mata yang melihat, bukan hak hati. Kaya itu jar Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, hati itu raja. Anggota tubuh itu tantara di sini. Berarti nah, kalau kita buka, pana sifat tujuh kita. Ta'dzibul jasad saral qalbi, panaan jasmani, jadi tenang. Berarti hati nang melihat, hati nang mendangar. Kalau hati sakit, dia tarik ubisi bahu, lihat muka dia Tuhan. Habang matanya, oh, kalau itu jangan lapar juga. Tapi bujur kah pulang? Hati nang malihat, hati nang mandangar, hati nang bapandir, nah itu pulang. Itu perincian ilmiah pana ni nah. Setelah kita koreksi orang mati tuh, hatinya ada, kanapa matanya kada mendengar? Talinganya ada, kanapa kada mendengar? Nah, napa tuh panamparan tersebut nang kaya ulun pisau tuh. Ya mati larap malam surangan cemangga. Urang kada tahu pas bayi menjenguk besok anak buahnya kada basingut abah hilang ya. Ya bisa urang takutan tuh kok tersebut hilang cemangga. Ada malarap. Nah kada bergerak kok. Berarti melihat bukan hak hati. Mendengar bukannya punya si hati. Bergerak bukan si hati. Melainkan apa? Punya roh. Nah, jadi itu ta'dzibul qalbi saral roh, panaakan hati kam jadi. Jadi amun kita buka jasmani keseluruhan tuh kada ada fungsinya. Hak mati tidak ada. Nang ada roh ya, roh nang melihat, roh nang mendengar, roh nang mendengar. Cari dasarnya roh, yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Bila orang bertanya Muhammad tentang roh, padahkan dia roh tu gawianku. Nah, tasalah orang tasawuf malihat tu berhak gawian Allah Ta'ala. Bagaru gawian Allah Ta'ala, ayo. Mendangar gawian Allah Ta'ala. Cuma kan dipandir aja. Roh. Tuhan sudah bilang Al-Quran, qulir ruhu min amri rabbi, roh tu gawianku. Berarti melihat tu gawianku, mendengar tu gawianku. Nah, coba ini batinnya. Kalau sudah duduk ke sifat, ada aturannya Tuhan. Ini kita di atas nih, bener nih, tarkiyah nih. Melihat aku, mendengar aku, bergerak aku, apa aja dulu tuh itu. Kita cari pulang, bujur kah ampun roh, kada jua sekalinya. Sebab orang tadi pasti bawa ta'dzibur roh saran nur. Panaakan itu roh, jadiakan aku berarti nur nang melihat, Nur Muhammad nang mendangar, Nur Muhammad nang bagarak, Nur Muhammad nang belanja, Nur Muhammad nang tahu di iwak wadi. Nah, jadi lihat Nur Muhammad besarku jar Tuhan, dangar Nur Muhammad samaku jar Tuhan, garak Nur Muhammad kudratku, Nur ilmiah, wujud Nur Muhammad kenyataan aku. Ta'dzibun nur saral sir, panaakan itu nur, kada ada nur sebab nur sifat rahasia. Nah, tadi Busir sarana ilana. Saudara aku itu. Aku itu sudah jadi aku rujukan kami lah karena kalau rahasia ikam itu aku sudah. Amun ikam tahu aku jangan berkisah aku lagi. Kenapa? Ikam itu rahasia aku. Nah, ini ilmiah. Kamu sudah tahu ikam tu aku, nah ikam beda lah. Ya, ya kita. Jangan lagi berbeda aku lah. Nah, kenapa berdoa ya Allah? Ikam tu rahasia aku ya Tuhan. Jadi ikam berjalan rahasia, menggawil bini rahasia. Bah, amun orang mencium bini pakai rahasia, rindangan bini. Kalau orang kada mengisahkan, kalau tahu kayak apa, kada awak tu bahari. Amun tahu di luar ni kan, amun tahu di ilmu ni, menggawil bini aja. 40 hari 40 malam bebini ni kan kaganangan aja gawilan, gawilan tu. Gawilan siapa? Kada tahu mana. Tapi ulun handak melajarakan nih rusak dunia. Nang tahu maka tahu, nang marasa maka tarasa. Kada kawa. Ngerti kan? Nah, coba bicarakan tuh. Sebab nang ngaran nur ini sifatku, rupaku. Paanakan nur, jadikan sir. Rahasia tuh. Nah, jadi amun kita buka kita nih, ulun kah pian kah sudah tahu nih nah, bajalan tu rahasia, mendangar tu rahasia, bagarak rahasia, amun dibuka rahasianya, bajalan pian lingkang pian tu kudratku jar Tuhan. Malihat pian tu basarku jar Allah Ta'ala. Ayo. Nah, amun dibuka rahasia, maka itu jar Tuhan dalam hadis kudusi, ma jaraitu fi syai'in kajari. Kadada pang nyataku kepada sesuatu seperti nyataku kepada manusia. Kenapa jaku ya Allah? Jika engkau nampak banar, ini ulun takuni lah caranya. Kenapa jaku engkau bersuara kaya itu? Nampak banar manusia, kada usah sanai, jam bicarakan gitu. Periksai, periksai manusia tu ada kada? Manusia tu apa kau jar Tuhan? Hah? Nampak banar. Jadi bagi orang nang kada pinandu, kada tahu bahwa manusia itu siapa. Utuh tu ngaranku jar Tuhan. Kada babunyi aku jua. Wah, habis baterainya, bah, uma. Ini kada pintar lalu. Pantas kada mailur. Ya Allah. Anu, Bang, lain baterainya, Bang. 4 tahun kada terima bunyi, oh, masih di, nah, pintar. Biar buruk, tapi menyala. Nah, jadi amun kita buka rahasia tu, siapa manusia tu? Nah, amun pinandu kita pamakaian kita, nah, realisasi wujud Allah Ta'ala. Sebab Tuhan madahkan, Allah wahda la syarik. Allah tu asa, asa panglihatnya kada bainjaman, kada manggarakakan, kada melihatkan, kada apa. Allah wahda la syarikalah, Muhammadan abduhu, Muhammadan jangan di Makkah. Muhammad itu Nur Muhammad. Nur Muhammad hambaku, ganti aku, kada usah cari aku lagi. Nur Muhammad ni abduhu, nang masuk ke dalam surga, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hambaku, jadi nang masuk ke dalam surga tu Nur Muhammad, kada dirinya surangan lah. Ya, nah, ampun surganya, kisahnya aja, nini inya jua ampunnya. Maka itu jar dunia ni kada gasan urang, gasan aku surangan jar Tuhan. Ulun pandir, jaku dunia, gasan aku surangan, aku udah lagu jar. Jadi siapa mamakai ampunku, kuhitung aja Tuhan. Aku bang, ikam kan kada hitungan lagi jar Tuhan. Nah, apa kerennya? Aku ikam mau, ikam mau aku. Boleh aja aku ya lah ubah. Ini ulun pandir ulun surangan batin ulun. Ujar hadis kudusi, khalaqa Adamu kasuratihi, telah ciptakan Adam sebagaimana mukaku. Ulun ubah, Halakah Hasan Baihaqi ke surga? Telah Allah ciptakan Hasan Baihaqi kaya muhaku, jar Tuhan. Bang. Tumbur urang mendengar tumbur, ada bisnis dulu dari Jawa. Beraninya Pak Kiai, jar. Habis aku gitu, aku urang nggak mengerti kok. Aku bukan merubah kan, aku kada boleh kamu ubah itu. Bukan mengubah hadis, aku pingin. Ada musim dulu kan. Aku pingin, kan Tuhan padahakan di surga, khalaqa Adamu kasul, khalaqa fil madi, telah aku ciptakan si Adam sebagai mukaku, jar Tuhan. Hah? Aku ni Adam dulu. Ubah. Khalaqa Hasan Baihaqi ka suratihi, telah aku ciptakan Hasan Baihaqi kaya muhaku. Eh, sebut jua, khurjuka an kafil, kaluar ikam sana, ikam tu aku. Naam, ya kok, udah hari-hari pian. Nah, cuma kalau sudah tahu tuh, kada perlu kita ini. Ini Allah Ta'ala, oh jangan, rahasia. Nang tahu maka tuh, menggawi bini urang, bekisah di urang, tak perlu urang. Om digawi senang aja. Bakuliah tekorhing ai, kada perlu kisah-kisah. Inya kugawi tadi, bukan. Nah, sama wan Allah Ta'ala ini modelnya. Mun sudah macam dia tahu, kada kisah lagi. Sudah, nang tahu maka tahu, nang marasa maka marasa, kada kawa jua. Ya, urang mamakai dini kaya apa? Muhitum bil alamin, meliputi alam, arsalaka rahmatin alamin, memberikan rahmat sebagai alam, nyamannya lain. Tahu. Uma ai, nang tahu maka tahu, marasa maka. Sehingga dikana pekerjaan kita itu pekerjaan siapa? Diri. Nang maujud itu sifat diri. Sehingga nang bersuara, mendengar, bergerak, sifat diri. Eh, kalau sudah arti sifat diri itu kaya apa? Si hamba bergerak dengan gerak Allah, si hamba mendengar dengan dengar Allah. Kisahnya si hamba wujud dengan wujud kenyataan wujud Allah. Nah itu. Jadi padahakan Allah Ta'ala sudah padahakan. Nah, panjatan padahakan nah. Al insanu wujudul ana, al ana wujudul insan. Insan tu wujudku dan wujudku ya wujud si insan. Padahakan Tuhan sudah. Ya apa ya? Nah, al-jahilu ya Tuhan nah. Al-jahilu insan ghaibu ana. Jahil insan ghaibu ana, padahakannya nah. Sudah padahakan tu nah. Artinya gaib manusia tu, ayo. Jahilnya insan gaib apa kok? Gaib aku insan orangnya. Jadi kita harus kada perlu mencari Allah, cukup kita mencari rahasia insan aja. Kamu sudah tetamu rahasia insan, ampih itu. Demikiannya. Tinggal merealisasikan. Nah, merealisasinya tuh kaya apa? Rasulullah. Nah, bisa gerak dan diam Rasulullah cuma hadis. Gerak diam Rasulullah pekerjaan Allah, sama aja kita. Gerak diam kita tuh pekerjaan siapa? Nah, itu banyak saja dari dalam hidup kehidupan. Nah, dahulu tasalah wajar aja. Nah, manusia yang kada berlampu. Tapi sudah berlampu ini diatur aja bujur-bujur. Nah, itu bang dihurang semuaan sekalinya. Nah, ngapa nak waratakan? Ya aja kakanakan ini mati jua ya. Ya Allah, kada kawa. Ayo nang gagah. Soeharto gin mati. Tadi usah Gus Dur gin meninggal. Ayo, atas pada itu Fir'aun tuh. Dia punya dunia biar tuh. Fir'aun tuh 40 tahun bertirakat. Orang banyak kada tahu tuh. Abahnya Fir'aun tuh sufi. Orang sufi abahnya tuh. Fir'aun batirakat 41 tahun. Sehari sebiji makan pisang tuh aja tirakatnya, bapian tahu. Maka dia kawa memerintah angin. Diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kelebihan angin diperintahnya. Inya bakalahi, bila pina kalah angin, gulung. Habis gulungnya oleh angin. Diberi kekuasaan di atas 40 tahun makan pisang sebiji sehari. Kita jangan bulan puasa aja makan malam sing kencangan, lucut siangnya. Pikirakan ya. Ayo, 41 tahun Fir'aun tuh sebiji pisang ya sehari. Betirakatnya. Ayo hebat loh. Abahnya kan sufi. Ya Fir'aun apa? Abah itu kan dia menyatakan benar jar bahasa kita tuh. Langsung punya aku ini Allah Ta'ala jar Fir'aun. Cuma keujungannya apa? Ini dua faktor lah dalam surah Yunus kan. Waktu handak tinggalam tuh, nah itu Fir'aun. Amun di Islam, kira-kira di Islam ya cuma Allah semua memadahakan ujung ayat tuh. Kalau di Islam tuh Rasulnya akhiru kalami la ilaha faqad dakhala jannah bighairi hisab. Itu Islam. Fir'aun waktu handak tinggalam, aku percaya kepada Nabi, Tuhan nang disembah oleh Nabi Musa. Bani Israel. Di jalan lah. Cuma jar Tuhan itu ngarannya sudah roh di kerongkongan. Lalu kada kawa lagi. Tetap maka itu aku buka rahasia. Tapi ini karena banyak disalahkan orang kalau mendengar nih. Kenapa Fir'aun itu kada dihancur tubuhnya? Jar kita dalam hadis, dalam Quran, Tuhan menampakakan orang buta jua Allah Ta'ala. Kalau ilmu sufi lain, Tuhan menampakakan karena Fir'aun itu mengaku Allah. Kada dihancur. Buktinya apa? Ketutup. Tut, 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 tut. Ya, nyambat awak sorangan. Hancur lah. Ketutup udah buruk kan? Setahun gandang dikurung mati itu udah buruk. Nah, orang sufi bilang kau mengaku adilnya, kada dihancur Allah Ta'ala tubuhnya. Nah, itu banyak dulu tuh. Ya, nang jadi anu, jadi apa, lain timbul tepat. Nang mabalus, balus, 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 balus. Ilmu ini, ilmu karang, ilmu Betara Karang. Bikat. Ilmu ini dipakainya wujud Allah, tapi jangan sembahyang. Ditirakatinya. Milawas orang 100 tahun, 200 tahun, lalu keluar, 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 keluar. Hilang. Bumi kada menanggung, kada mancur, kada mancur bumi ini. Nah, ketutup, kada buruk. Jadi orang sufi bilang orang mengaku diri wujud Allah sesuai dengan ilmunya, tapi nya kada beramal lah. Kan dia tuh, tapi dalam tanah. Kalau kupikir apa? Siapa aja mengamalkan surat Tabarak, Suratul Mulki, subuh lawan pagi, eh, subuh lawan maghrib, baca apa ya? Kada dihancur jasmaninya ke tanah. Ulun ada sepupu ulun. Wan Wawan Yaman, Bang. Kada belaki bebini, kada bebini ya. 16 tahun negara itu banyu sungai lah. 16 tahun dibongkar, kacinya aja ketemu. Tapi ilmunya kan, ilmunya kada Usuluddin ya. Ilmunya Tabarak tuh, Bang. Habis maghrib, habis subuh, habis maghrib, habis subuh. Suratul Mulki itu kalau handak guring membaca, pian kada ada pertanyaan dalam kubur. Amun jasmani kada handak dihancur, habis sembahyang subuh, habis sembahyang maghrib dibaca itu, kada dihancur Allah Ta'ala. Sebab ada hadis Rasulullah menceritakan seorang nang dawam banar lawan Suratul Mulki, mati-matian siang malam baca tuh. Pas handak diajab, banyak dosanya, keluar pada tubuhnya, berubah inya sudah. Apa ikam jar? Pina mesti nang wajib jar. Takajut malaikat. Kam siapa? Aku ni Suratul Mulki. Mengadu Allah Ta'ala. Malaikat nih. Ya Allah, ada seorang hamba kau, Muhammad, kene, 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 padakannya. Kedosa ya Tuhan dah. Siapa itu mengamalkan anu, bacaan kerajaanku gitu. Hah? Kada jadi kalau neraka. Padahal banyak dosanya tuh. Banyak dipukul, keluar. Jadi cara bahasa kita, orang membaca Suratul Mulki jadi darah lawan daging dah. Mandarah lawan daging. Siang malam, ulun alhamdulillah, umur 9 tahun pang malam. 6 tahun sudah hafal. Yasin, Suratul Waqiah, Tabarak, hafal, umur 6 tahun dia hafal. Bayu 4 tahun lo. Bimbing mama di belakang, ngaji kada bisa. Tapi 6 tahun pas hafal tiganya. Sampai sekarang masih kada berubah, tetap baca. Kada ada abang di dunia baca benar lah. Itu kebiasaan. Dikit lagi lah, dulu empat saruan, dulu saruan. Jadi sudah Allah memadahkan dah. Hadisnya, apanya, segala macam. Ujar Rasul, ujar hadis kudusi madahkan Allah Ta'ala, hayatul ana ma'al insan, hayatul insan ma'al ana. Hidupku itu beserta insan, dan hidupnya insan itu beserta aku. Hah, padahal itu aja, Pak. Hakul insan itu sebenarnya manusia itu aku gitu kan. Hah? Mana lain dah, hadis kudusi nih. Arwah baital ana, nah tubuh itu rumahnya nyawa, dan nyawa itu rumahku kan. Al-jasadu baitar roh, ar-rohu baital ana. Tubuh itu rumahnya nyawa, dan nyawa itu rumahku gitu kan. Ya sudah ini dah. Cara kasarnya tuh, kasarnya. Nah, itu terakhirnya khurujuka anka, khurujuka, keluar ikam. Rasa ikam tuh keluar ikam. Ikam tuh aku gitu. Ini Allah nang mengakui, bukan kita. Sampai dipadahkan Allah Ta'ala, insanu sirri wa sirri wa sifati wa sifati la ghairi min zati, manusia tu rahasiaku, rahasia sifatku, sifatku kada lain pada kenyataan aku. Itu Tuhan nang mengaku, kada kita. Jangan orang kalau kita ini mudikan ya, bacakan banar ah. Jadi itu pengen tuntut. Jadi kita kaya apa? Kita kaya apa, Guru? Amun pian dapat ilmunya bagamatan, kada usah pian mengaku. Tuhan nang mengaku pian, makanya Tuhan kanakan alamin kewajibanku aku menjaga orang beriman di aku. Syariatnya, siapa aja beriman Allah, dijamin Allah hidupnya. Itu syariat. Kalau hakikat lain. Kewajibanku aku menjaga orang beriman jago. Beriman pada syariat kaya apa? Beriman pada hakikat kaya apa? Beriman pada syariat anil fahsya'i wal munkar. Beriman pada hakikat. Kawa kada, wani kada menyatakan aku. Kamu kada ikam kawa jaga, kada beriman lagi pada hakikat. Itu kewajibanku menjaga Tuhan. Makanya jujur ampun maaf, banyak orang mengajar tasawuf pada mursyid segala macam. Tapi realisasinya lihat ya. Orang mursyid itu kan sembarangan kan, orang mursyid itu. Dunia tajrid, orangnya tuh dunia bepaling. Itu mursyid tuh dia kada perlu mencari ini lagi, nanti ini sudah jaminan Allah dalam kehidupan. Mun Tuhan menjamin, kenapa pikir panjang-panjang? Kalau dia ada kira antara semingguan 2 bulan pian nih, sing 1 triliun, 1 triliun, taruh seminggu mah pian. Kemana mandak duit ini, mandak duit nang setengah M aja kambang ditakuni duit dari mana aja. Mandak di rumah kebanyakan, kalau kebakaran, kalau di dalam kurang. Agak kira aku 1 triliun tuh, mun 3 meter ada saku ratusan tuh lah. Nah, 3 meter persegi. Oh iya. Kalau ada apa putih besi kada cukup jua, kan kayak itu 100 M no. Ratusan, kapan tahun dolar, Bang? Kada payu pulang di warung. Di Indonesia ini talipat harganya murah, di Makkah talipat apa satap ai. Ulun banyak bisa dolar kan. Kalau 300 lembar ada di bank. Lain aku kan. Iya, ujungnya dangarakan dulu, padahal benar. Nah, jadi kada apa-apa. Amun sudah macam itu, nah kita kontrol sudah. Tahu sudah ada lah kita. Amun kita kadada, nangapa tapi biar tanah. Jadi orang alim, handak bohong. Ah, nauzubillah, nauzubillah. Ulun maka itu wayah bacaramahnya aja orang alim baca berceramah ini boy ya. Nah, kemana kau? Itu kadada kayak orang nang ini ini. Kaganangan baburuan kayak marus suara sana kami alim amin. Yang nangis sama depan sini tuh. Mencoba di sini. Mengatakan suaraku kawa kah ikam kada kenal. Bila ikam alim supaya orang dia tahu tentu alim. Kayak marus. Insya Allah jangan saja. Jadi aku bilang macam-macam tuh kaganangan suara sini kada jadi. Emang pulang itu bini segala macam berjalan. Kaganangan suara sini terjadi ya. Pasan sidin kayak itu, Bang, sudah. Pasan penghulunya. Untuk amanah kan itu. Sini rancak aku berempat mengaji lah, berempat. Sini, sini. Orang Madura sikung, Kediri sikung, kita orang Sukorejo Malang sikung. Husaini, Muhammad Husaini, Karmijan, Abdul Saleh. Kawalah kena jam 9 malam datangi aku sini. Insya Allah, insya Allah. Ada babuhan, ada babuhan orang sini. Ada sana. Datang. Coba bawa, coba bawa. Duduk kanan, sini malam. Membaca Al-Quran sini. Lo tuh ya. Orang Arab dia. Nangarakan, ya ilmu nih, Bang. Tapi udah lawas kok. Malah 2 tahun kada kawa melantak itu gitu. Nah, sama aja semua tapi melantak ini nah. Wani kada? Ya kita mun sudah ikam tikam kada ikam ada sakit ikam datu aku. Wani kada apa-apa ya kok. Melihat aku, kada wani sih, kada wani surat itu. Wani lagi di Iskandar, Bang, 3 tahun, 4 tahun, udah jadi udah tahu berita macam tuh, kurang 12 kan. Sampai juz 8 tuh. Itu 8 juz, 8 juz karena saudara gitu. Kada wani juz, Bang. Memandangkan kene, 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 kene. Nah, ada ini rupanya sini sifatnya kan lain pada inya. Paham aja. Tapi kita wani, wani kada. Benar Allah Ta'ala melihat, malah mendengar, malah Allah Ta'ala bergarung. Aduh, kan di situ. Hah? Ada, orang baadab, ada asal baik ini kada baadab. Ai, kayak paman merasakan. Iya kan dia, Pak. Aku pakai pakaian kuda itu. Kan menyembunyikan lagi. Kada kawa menyembunyikan pakaian surang kaya itu, ya kaya apa ya? Kada kawa indah kok. Maka itu ampun maaf lah, bila tuan guru tuh biar tinggi jua ilmunya masih kan mengajarkan tasawuf masih belum terdidik jawaban lagi. Amun kada Allah Ta'ala sorangan bapandir. Amun Allah Ta'ala sorangan bapandir, aku kunat-kunat badangan. Oh, guru aja masih ketinggalan. Apalagi nang kada belantak ujungnya kalisa sampai sini kan. Kalau itu ketinggian ya. Amun bisian guru ketiga nang belantak ini ada. Lubang saikung, di Kandangan saikung, di Martapura saikung, nang belantak. Nang mati maksudnya belantak pang ngarannya lah. Wani kada sih. Lingkang Allah Ta'ala. Bagar Allah Ta'ala. Cuma keujungannya, minta keujungannya kok pakai rahasia sih. Jadi ikam kada bersuara lagi sudah. Ah, pina santai. Mereka bersuara, belingkang Allah Ta'ala. Salah sih, kan aku tuh lagi. Ikam sudah rahasia sih. Sudah rahasia ikam sudah. Jadi ikam belingkang merasa kudratnya, mendangar merasa samanya. Ikam aja mengatur kaya apa sama Allah, kaya apa besar Allah, maka kita mau pikir sudah. Itu matimbang. Siapa ulun jua ngajar itu? Bisa membujang. Subuh langsung dua kali ke sana. Aku diajar sih, diajarin kada tahu mana di aku sudah belum sudah. Padahal semua negara sudah. Semua bapak adik bang. Semua bapak. Kaya apa jua muka kita supaya kada usah belantak kaya ulun ni kawan cucu ulun. Ini sudah jadi kisah di urang sini. Rasa jadi kisah di urang sini. Ya namanya tasumbalit urang sini. Banyak jadi banyak tasumbalit urang sini. Ini pakaian rahasia aja. Ya sudah kaya ini sidin membujurkan pasti bakaramah, pasti nanti ceramah urang tuh. Wali sini tuh. Sidin tuh. Pada kata pengantin ya lah. Mudahan kita kawa memakai semua. Amin. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وصحبه الكرام. الفاتحة.